A few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Bertemu lagi dengan gua di YouTube Rival Mode CT cuy. Oke, pada kesempatan kali ini gua bakal share kode name Son Hino RK standar ngorok ya cuy. Oke, tanpa banyak basa-basi, langsung kita ke review kode name Sonnya ya cuy. Nah, teruntuk yang baru bergabung, jangan lupa tinggalkan like, comment, and subscribe-nya ya cuy, agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Oke. Di sini yang pertama kita cek sound starter terlebih dahulu ya cuy. Untuk sound starternya kurang lebih seperti ini. Oke, lanjut untuk sound handbrake. Nah, oke, lanjut untuk sound mundur. Oke, lanjut untuk pedal rem. Klakson setir. Klakson 1. Klakson 2. Nah, teruntuk klakson 3 ini adalah basuri ya cuy. Untuk basurinya kurang lebih seperti ini cuy. Nah, oke, di sini kita skip aja ya untuk basurinya karena agar tidak memakan waktu gitu ya kan. Oke, lanjut untuk sound rating. Sound dim. Nah, seperti itu ya cuy kurang lebihnya. Oke. Langsung kita ke test drive-nya ya cuy. Nah, buat yang baru bergabung, jangan lupa tinggalkan like, comment, and subscribe-nya ya cuy, agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya ya. Oke. Oke, untuk tarikan awal kurang lebih seperti ini cuy. Nah, tarikan awal itu ngoroknya rada-rada rendah gitu ya cuy. Nah, untuk lepas gas tarikan awal kurang lebih seperti ini cuy. Kayak ada ban nginjek tanah gitu ya cuy. Oke, lanjut untuk tarikan sedang. Nah, untuk tarikan sedang sendiri ini lumayan rada-rada sangar dikit lah gitu ya, apalagi hacknya ntar ya. Oke, lanjut untuk lepas gas tarikan awal tarikan sedang. Nah, ada fluidnya gitu ya cuy. Kok kebalik sih? Nah, untuk lepas gasnya ini ada kreketnya gitu ya cuy. Oke, lanjut kita ke tarikan hacknya cuy. Untuk tarikan hacknya kurang lebih seperti ini cuy. Nah, untuk lepas gasnya kurang lebih seperti itu juga ya cuy. Ini ngapain sih pelan amat sih coy? Kita blong kiri aja ya. Blong kiri aja wes.
mateng. Oke, lanjut. Di sini kita cek sound di dalam interiornya ya cuy. Untuk di luar eksterior sudah selesai. Nah, kurang lebih suara di dalam interiornya kurang lebih seperti ini ya cuy. Rada-rada sangar gitu ya cuy untuk di dalam interior nih. Kerasa naik Hino beneran lah gitu. Kita gaspol kanan. Kita ke kiri, oke. Nah, yang nanyain untuk passwordnya, ini kode name no password ya cuy. Kalian bisa download aja di deskripsi saya ya cuy. Oke, kita belok kanan, ser. Oke, kita ke kiri. Yang depan nggak mau ngalah. Kita potong dikit. Oh, udah kiri dia. Ya oke lah cuy, mungkin videonya cukup sampai sini aja ya cuy. Saya Rival Mod CT undur diri dengan mengucapkan sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time and bye bye. A few moments later.